Kepada nomor lot 08, selamat menyaksikan. Bersiap-siap pemegang lot 11. Udah cukup leh. Aja den bawa jo bus tu. Ma tapuak tangannyo, Bu? Lai rancak? Lai rancak? Iyo bana? Serius lah ko? Nomor satu baa? Rancak juo dari tadi caro nampaknyo. Ndak ado yang ndak rancak nampaknyo. Baju ajo rancak. Sadonyo rancak. Kalau ndak rancak, ndak ka naiak tu pentas dah. Ah, kecek Pak Wali tadi, diagiah juara satu sadonyo. Sadonyo diagiah juara satu beko. Asal namuah naiak pentas diagiah juara satu. Lembun lah, lembun.